seni yerim. Mama koyalım şimdi şuraya. Bakın şuraya koyuyoruz hep. Hemen koyuyorum hemen.
Başarılı. Zor oldu ama. Bıtırcık. Bıtırcık da neye uğradığını anlamadı Çağlar. Karambole geldi. Anlat öyle yapar mı? Aynen. Al temassızı var mı? Var. Tamam. Nerede? Almam gerek. Aferin. Aferin. Dört tane kaldı değil mi? Sevmiyorsun patine dokunmasını biliyorum. Siz şimdi pısırcı görün bir de. Bitti. İğneni de yapalım bebeğim. İğneni de yapalım. Gel buraya gel. Bir şey yok, bir şey yok. Bitti. Bu kadar. Ben nerede ses geliyor diye. Aferin bebeğime. Aferin. Bir şey yapmayacağım sadece. Seviyorum seni, tamam mı? Gel bir kilo al. O şişko. Sen ne yiyorsun böyle? Şivas'tan küçük yaşı ama daha kilolu. Tamam. Ne yiyorsun dur. 5 kilogram 100 gram. Tamam bebeğim tamam. Gel bak seninle konuşuyorum bak bir şey yok.
Gel burada otur sadece. Tamam orada otur. Orada da oturabilirsin. Rahat ediyorsun. Hap yutuyor muydu bu? Hatırlamıyorum. Tırnaklarını kesecek miyiz? Evet. Tamam. Onun Tırnak da çok makasını zor. alalım tekrar İsmail'le. Gel. Tamam. Bir kere tırnaklarını kesmek için getirmiştim. Tamam. Arkadaşınız tırnak makasını eve götürmüş. Başına gelmişti. Tamam beni ısırmasın değil mi? Ay işte bu. Selam arkadaşlar, herkese yeni bir vlogdan merhaba diyorum. Size açılışı şimdi yapabiliyorum. Başlarda böyle sessiz vlog gibi yaptık. Öyle yapmak istedim. Bugün pazar, sakin geçen bir gün oluyor. Kedileri aşıya götürdüm, aşılarını yaptırdım. Pıtırcık bayağı zorluk çıkardı tırnaklarını kestirirken, siz de biraz gördünüz. Şimdi eve gidiyoruz hep birlikte. Haftaya da Fındık'la Pufidi'yi götürmem lazım aşılara. Sonra dükkandakilere geçmem lazım. 8 tane kedi var. Hepsini böyle bir ay sürüyor arkadaşlar. Her hafta 2-2 götürüyorum. Böyle yani. Böyle bir pazar oluyor bizim için. Şimdi eve gideriz. Yemek hazırlarız birlikte. Bilmiyorum hazırlar mıyız, ne yaparız. Hiç plan yapmadım. Biraz yemek vardı evde. Alışveriş yapmamızda bilmiyorum. Yani bilmiyorum arkadaşlar, hiç planlamadım ne yaparız ne ederiz diye. Böyle sakin geçen bir pazardan selam herkese. Şimdi evde görüşüyoruz o zaman. Bay bay. Ay bu arada dün akşam bizim için çok güzel geçti. Size önceki değil ondan önceki vlogda Pelin'in evini çekmiştim. Pelin'le İhsan'ın ev turunu yapmıştım. O arkadaşlarımız geldi. Pelin'e İhsan geldi. Akşam böyle yemekten sonra kahveye gibi geldi. Ama ben hani sadece kahve değil de böyle şey yaptık işte. Çerez falan böyle yapıp bir masa kurup Uno oynadık. Çok eğlenceli geçti. Bir de dün gece İhsan'ın doğum gününü kutladık. Tam bugün aslında doğum günü 12'den sonra. Pasta demeyeceğim. Pelin'le İhsan böyle evde brownie yapıp getirmişlerdi bize. Hem yiyelim hem de işte eğlenelim falan diye. Meğerse İhsan'ın doğum günüymüş arkadaşlar bugün. Hem onu kutladık, üstüne böyle mum koyduk falan. Çok tatlıydı. Araya koyarım o görüntüleri de. Telefondan çekmiştim çünkü. Şuraya bir yere böyle eklerim. Ya da buradan sonra, konuşmamdan sonra eklerim. Siz de görürsünüz. Öyle güzeldi. Çok güzel geçti bizim için dün akşam. Bugün de böyle sakin geçiyor o yüzden. Dinlenmeli bir pazar oluyor bizim için. Öyle bahsetmek istedim. Şimdi eve gidiyoruz.